Lu jadi hansip punya duit dari mana? Ya ampun, lu anggap gue miskin banget. Gue mau tanya duit 3.000 dari mana coba? Mendingan mana ya? Mana kampak? Gue kampak lo. Enak aja lo. Ini duit gue. Ya gue tanya duit lu dari mana? Kan uang THR belum. Kan lu kemarin lu kasih 20.000, lu kasih 3.000 gue. Ya, 3.000. Gue mau habis, lu mau habis setan. Gua nggak percaya. Masa gue yang 15.000 udah habis, lu yang 3.000 belum? Lu makan itu nih, makan ini, makan nih. Makanya juga Biar kembung lu, biar kembung. Jangan selingkuh, Nur. Jadi orang Lu aja temenin. Lu biar kembung lu. Mudah-mudahan lu bisa jalan, lu makan duit 3.000. Mau gue gempor. Ini kan gue bilangnya bukan duit gua, jangan pada ratus ribu. 1.000 perak kita jangan ambil. Iya. Ini bukan hak kita, setor sama pelurah.